Dile conmigo. Él me levantará. Él me levantará. Dile con toda seguridad. Él me levantará. Así es el Señor. Díselo creyendo, creyendo. Él me levantará. Él me levantará. Él me levantará. Sí, Señor. Así es el Señor. Si puedes levantar tus manos, dile a Él con toda seguridad. Él me levantará. Él me levantará. En sus brazos me sostendrá. Él me levantará. Él me levantará. Él me levantará. En sus brazos me sostendrá. Así es el Señor. Y aquellas personas que necesitan fortaleza, aquellas personas que necesitan fortaleza del Señor, puedes decirle en esta noche, creyendo con fe, que el Señor te puede levantar, Él te puede fortalecer, Él puede sanar tu hogar, Él puede restaurar tu hogar, Él puede levantar incluso tu hogar, porque para Él no hay nada imposible. Él es un Dios de misericordia, un Dios de todo lo imposible. Por eso cierra tus ojos y como un niño chiquito, créelo, ora cantando. Él me levantará. Así es el Señor. Ahora sí, con toda seguridad y certeza, díselo. Él me levantará. Él me levantará. Él levantará mi hogar. Yo lo creo. En tus brazos me sostendrás. Oh, Él me levantará. Él me levantará. Créelo, créelo. Tu hijo tal vez está en rebeldía. El Señor lo va a levantar. El Señor lo va a rescatar de las garras del diablo y lo va a traer a los pies de Cristo. Tan solo tú créelo, créelo. Al que cree, todo es posible. Dile: me fortalecerás. Me fortalecerás. ¿Cuántos quieren recibir fortaleza del Señor? Decláralo, decláralo. Ora cantando. Dile al Señor: me fortalecerás. Me fortalecerás. Así es el Señor. Si tú le pides, Él te dará. Una vez más, dile: me fortalecerás. Me fortalecerás. Creyendo, me fortalecerás. Me fortalecerás. Me fortalecerás. Me fortalecerás. Ahora, si tú quieres ese poder sobrenatural, levanta tus manos, decláralo a Él, dile con toda seguridad: Me fortalecerás. Me fortalecerás. En tus brazos me sostendrás. Me fortalecerás. Me fortalecerás. Me fortalecerás. En tus brazos me sostendrás. Me fortalecerás. Señor, yo no canto por cantar. Yo canto con seguridad, con certeza, porque creo, Señor, que si te lo pido, y más que todo, si me acerco a tu presencia con un corazón quebrantado, tú no desprecias a esa persona, Señor. Tú no desprecias a un corazón quebrantado. Hoy he venido a este lugar, Señor, a darte la gloria, la honra. En el nombre de Jesús estamos reunidos en este lugar. Queremos darte a ti la honra. Dile conmigo. En el nombre de Jesús. Me acerco ante tu presencia, oh Señor. Díselo a Él. En el nombre de Jesús, a ofrecer tu alabanza, a ofrecerte mi ofrenda, oh Señor. Es alabanza, adoración, lo que te ofrezco, Señor, en el nombre maravilloso de Jesús. Es alabanza, adoración, lo que te ofrezco, Señor, en el nombre maravilloso de Jesús. A ver, todas las hermanas, eleva tu voz. En el nombre de Jesús. ¿Dónde están las niñas de sus ojos del Señor? Tu presencia, oh Señor. Nos acercamos a tu presencia en el nombre de Jesús. A ofrecerte mi ofrenda, a ofrecerte mi ofrenda, oh Señor. Ahora sí, digámosle juntos. Es alabanza, dale tu alabanza, dale tu adoración. Él es digno. Él sufrió los azotes. Él recibió los golpes. Varón de dolores, experimentado en quebranto. ¿Cómo no adorarle? ¿Cómo no agradecerle? ¿Cómo no alabarle? Es alabanza, adoración, dale tu adoración, lo que te ofrezco, Señor, en el nombre. adoración, lo que te ofrezco, Señor, en el nombre maravilloso de Jesús. El Señor te ha creado con un propósito, para que publiques las alabanzas, alabanzas que salen de su trono mismo. Y aunque tal vez digas tú: "Es que yo no canto", tal vez tú digas: "Es que mi voz es mala", al Señor no le interesa eso. Cuando sale una adoración de un corazón agradecido, de un corazón quebrantado, esa es la alabanza que a Él le encanta. Por eso tú estás aquí, tú estás aquí, querido hermano. Cierra tus ojos, cierra tus ojos y una vez más, una vez más, vamos a alabarle al Señor. Gracias, Señor. Sin salirnos de la presencia, en minutos más ya vamos a poder compartir la palabra. Sí, invitamos a nuestro hermano, a nuestro pastor. Pastor, pase, por favor. Damos un fuerte aplauso a nuestro Señor Jesucristo. La Iglesia Generación de Fuego le da la bienvenida a todos los hermanos, a los invitados, a las personas que vienen por primera vez. Hoy estamos dando inicio a esta gran campaña evangelística con el pastor Kison Kim, que viene de la iglesia de Gwangju, en Corea del Sur. Y estamos muy contentos porque el Señor nos bendice con la llegada del siervo de Dios. El tema de este seminario bíblico es la fe en la juventud. Y esperamos que todos ustedes puedan disfrutar de la palabra del Señor. Hemos escuchado las alabanzas, hemos adorado al Señor y vamos a dar inicio a este seminario bíblico. En primer lugar, agradecemos, ¿no?, a todos los hermanos también que nos están viendo a través de las redes sociales. Que se está transmitiendo por el canal de Facebook y YouTube. De la Iglesia Generación de Fuego, también el canal de Facebook y YouTube de la Misión Buenas Nuevas y el Congreso de Líderes Cristianos. Saludamos a todos los hermanos, a los pastores, ministros que están siguiendo esta transmisión a nivel nacional. Asimismo, también decirles que este seminario bíblico se está transmitiendo en Radio Generación de Fuego online y también en Radio Jerusalén online también, ¿no? Y está transmitiéndose también en aymara y en quechua. Bueno, hermanos, vamos a invitar al pastor Marcelo Espejo, quien es el anfitrión de la Iglesia Generación de Fuego, quien va a dar las palabras de bienvenida y también la oración. Le recibamos con fuertes aplausos. Buenas noches, hermanos y hermanas. Buenas noches. ¿Cómo están? Sonríe, que Cristo te ama. ¿Sí? Amén. Estamos en un tiempo muy maravilloso. La gran campaña de evangelístico vino a esta ciudad, a Bolivia, al Alto nada menos, donde el Alto está sobre 4150 sobre el nivel del mar. Hace un bastante frío, ¿sí? Pero en medio de ese frío nos estamos acostumbrados ya, ¿no? La calor del Espíritu Santo de Dios mucho mejor para el Alto, ¿sí? Amén. Bien, hermanos, yo estoy muy agradecido al Señor, agradecido totalmente. Porque la verdad es que Nosotros necesitamos, ¿no?, que alguien traiga también palabra. ¿Sí? Ahora, el pastor Kim Sun Kim viene de Corea del Sur. Es una distancia muy larga, ¿verdad? Pero Dios ha enviado al pastor. Él trae palabra, palabra de vida eterna. Lo que vamos a recibir, por ejemplo, esta noche, mañana en la noche y pasado en la noche. Yo les ruego, por favor, hermanos, hermanas, que estemos muy atentos. Nuestros oídos, por ejemplo, estén muy atentos a la palabra. Y también nuestros ojos, hermanos, así a la Biblia, como también yo pienso, al menos que ustedes se han traído un cuadernito para apuntar, ¿sí? Sí, dice el pueblo, ¿no? Pero ahora yo quiero leer un texto bíblico, ¿ya? En Deuteronomio, capítulo 32. Se refiere el gran cántico de Moisés. Rápidamente voy a leer dos versos, 32 versos 1 y 2, muy maravilloso. Este texto, bueno, esta es Nueva Versión Internacional, y me parece mucho mejor con nuestra Biblia. Y dice, ¿no? Oh, gloria a Dios, ¿no? Escuchen, cielos, y hablaré. Oye, tierra, las palabras de mi boca, dice Moisés. ¿Pero quién está hablando? El Señor. Oigan, ¿no? Que caiga mi enseñanza como lluvia. ¿Te das cuenta, hermano, que la enseñanza bíblica en esta noche, como mañana, como pasado, va a caer como lluvia sobre nosotros? ¿Cuántos lo creen? Amén, como lluvia. Mira, sigamos, mira. Bueno, que caiga mi enseñanza como lluvia y desciendan mis palabras como rocío de la mañana. Muy pocos conocemos, por ejemplo, el Yungas, ¿no? Como el rocío de la mañana, o que la iglesia, por ejemplo, o digo, en la primera edad, con rocío de la mañana, cuando había lluvia, ¿verdad? Rocío de la mañana. Pero qué frescura el rocío de la mañana, cómo se siente nuestra alma realmente. ¿Y qué más? Como aguacero suavito sobre el pasto nuevo, sobre vidas nuevas realmente. Las vidas nuevas que tenemos, el nuevo nacimiento, ¿verdad? Estamos creciendo realmente, ¿no? Esta es una bendición, hermanos, ¿no? Como aguacero sobre el pasto nuevo, como lluvia abundante sobre plantas tiernas. Somos plantas tiernas delante del Señor. Amén, hermanos, creciendo en la gracia, en la misericordia del Señor. Amén, hermanos. Aleluya, gloria a Dios. Bien, yo buscaba un poco el detalle, ¿no? Es decir, ¿no? Moisés describe: suave como la lluvia que cae, el rocío que destila la lluvia, pequeña, la ducha como suave, pequeña lluvia sobre la hierba de la tierra. La gracia y la misericordia del Señor no falte en nuestras vidas. El evangelio sobre todo. ¿Sí? El evangelio, por ejemplo, cierto que son las buenas nuevas sobre las malas noticias, porque esa había sido nuestra vida, por ejemplo, en el tiempo pasado. Pero gracias al poder del evangelio somos lo que somos hoy en día. Y agradecido al Dios de la Biblia. Amén, hermanos. Amén. Ahora hay una cosa yo te comparto. Mira, nosotros esperamos, creo, como Cornelio. ¿Se recuerdan de Cornelio? El Cornelio, por ejemplo, esperaba que venga alguien trayendo palabra, ¿no? Y tenía que mandarlo donde Pedro. Y cuando llega Pedro, contento Cornelio, porque su alma estaba esperando realmente la palabra de Dios. Él estaba dando, por ejemplo, sus ofrendas, también eran recibidas también, pero necesitaba palabra. Aquí también nosotros necesitamos palabra, hermanos. Vino la palabra, hermano. Hemos orado al Señor. Vino la palabra del Señor. Amén, hermanos, como Cornelio. Mira, también Moisés, por ejemplo, hablaba frente a frente con el Señor en los 40 años en el desierto. ¿Sí? Claro que sí. Pero no era suficiente para Moisés. Moisés quería más, más y más. Ahora, ¿cuántos nosotros, por ejemplo, necesitamos más y más del Señor? Es decir, ¿Cuántos de nosotros necesitamos más del Señor? A ver, hermanos, ¿cuántos? Amén, hermanos. Dale un fuerte aplauso al Señor. Aleluya. Bienvenido el pastor Ki Sun Kim. Él trae la palabra. Bendecimos su vida, bendecimos su ministerio. Es el ministro competente realmente del nuevo pacto. Amén, hermanos. Y oramos por él, para que el Señor le siga usando en el mundo entero. Porque cuando él abre la boca, así como los otros pastores, por ejemplo, de misión, Buenas Nuevas, en el instante la palabra sale al mundo entero, ¿no? Yo agradezco realmente, ¿cierto? En primer lugar, al Dios de la Biblia, ¿no? Al Dios de Abraham, de Isaac y Jacob. Agradezco en el Señor al pastor Park. Amén. ¿Cuántos conocen al pastor Park? A ver, levante la mano. Amén. Gloria a Dios, el pastor Park. Bueno, agradezco al pastor Park porque él también ha enviado ahora el pastor que ha de compartir esta noche. Mi corazón está muy contento, muy alegre realmente. Amén. Bueno, podemos ponernos de pie, oraremos al Señor, hablaremos con el Señor, para que la palabra caiga como, por ejemplo, como una gota de agua para cada uno de nosotros. Amén. Como una gota de agua, como rocío de la mañana, con esa frescura, por ejemplo, que caiga como la lluvia. Amén, hermanos. Oramos. Padre amado, en el nombre de Jesús. Yo estoy realmente muy agradecido a ti, porque tú has dispuesto, Dios mío, que así sea, que se lleve la gran campaña de evangelística en este ambiente, Dios mío. Y tú has invitado, Dios mío, al pastor Kim. Y él está acá ahora. Él nos va a compartir. Trae palabra de vida abundante, Dios mío. Señor Dios, él trae realmente, Dios, la gracia y la misericordia del Señor. Él trae evangelista, porque él es evangelístico, hermano. Gracias, Señor amado. Y gracias al pastor Park. Y también gracias a sus colaboradores, a sus pastores que trabajan en el mundo entero, Padre. Acá están varios pastores del interior que han llegado a este lugar, Señor Dios. Y todos nosotros, la Iglesia Misión Buenas Nuevas, la Iglesia Generación de Fuego, vamos a disfrutar realmente de la palabra que vamos a recibir, Dios mío, Dios mío. En verdad, Padre, necesitamos mucho más, así como Moisés, más palabra, más palabra, Dios mío. Así estamos muy seguros que en algún momento vamos a volar. Por supuesto que sí, vamos a volar de esta tierra, vamos a abandonar el planeta Tierra. Pero Dios mío, Señor mío, en poco tiempo más vamos a volver a esta tierra, Señor amado. Pero vamos a volver con el Rey de Reyes y Señor de Señores. Todos nos volvemos, Dios mío, todos montados en caballos blancos, Dios mío. Esa es nuestra única esperanza, Dios mío. Tenemos esperanza, Padre. Tenemos tus promesas, Señor. Nos agarramos de tus promesas, Padre, y agarrado de tus promesas caminamos. Te recuerdo una promesa, Señor. En la casa de mi Padre hay muchas moradas. No se turbe vuestro corazón. Crees en Dios, cree también en mí. Voy a preparar lugar para vosotros. Y después volveré y os tomaré a mí mismo. Y donde yo estoy, allí también estarán vosotros. Qué grande promesa realmente. Señor Dios, tú tienes realmente cuidado de cada uno de nosotros, del matrimonio, de la juventud, de los niños, Dios mío. Tú tienes cuidado, Padre. Tú proteges, Padre, a tus siervos y siervas. Porque somos tu iglesia, una iglesia radiante, Dios mío. Gracias, Padre. Te agradezco de todo corazón en el nombre de Jesús. Amén y amén, hermanos. Dale un fuerte aplauso al Señor. Aleluya. Gracias. Gracias, hermanos. Así arrancamos nosotros este tiempo de gran campaña. Amén. Así hemos escuchado la palabra por medio del libro de Deuteronomio, capítulo 32, versículo 1, y es una bendición poder escuchar la palabra de Dios a través de los siervos de Dios. Amén, hermanos. Anunciamos, ¿no?, a todas las personas que están escuchando por primera vez. La Iglesia Generación de Fuego tiene las reuniones los días domingos, en la mañana el primer turno a las 7 de la mañana y el segundo turno a las 10:30. Y los miércoles también tenemos el estudio bíblico a las 7:30, los días viernes, noche de alabanza, igual 7:30, y los sábados la reunión de jóvenes a las 4 de la tarde. Quien les saluda es el pastor William Escobar y estaré como presentador, ¿no?, de este seminario bíblico. Espero que todos ustedes reciban la bendición de parte del Señor. Vamos a ver un video de la trayectoria y el trabajo que viene desarrollando la Iglesia Generación de Fuego. Y espero, ¿no?, que todos ustedes también puedan unirse, ¿no?, a la labor evangelística que tiene la Iglesia Generación de Fuego en este trayecto, ¿no?, de los últimos 12 años que viene anunciando. Adelante con el video. La Iglesia Generación de Fuego se inició el año 2010. A la cabeza está nuestro pastor Marcelo Espejo Tapia. Comenzando el ministerio en el ex Cine Libertad, caminando en los pasos de Jesús. Con pruebas logramos salir adelante, con la visión de tener un auditorio propio. Y así se logró en el año 2014. Gracias a nuestro Señor Jesucristo por su fidelidad, se puso la piedra fundamental en la que ahora es nuestra casa propia, situada en la Avenida Beltrán 2686, en la zona 16 de Julio. Fue el trabajo y esfuerzo de muchos hermanos comprometidos con la obra. El propósito de todo este esfuerzo y años de trabajo es para llevar las buenas nuevas de salvación para el prójimo. Como está escrito: "Id por todo el mundo y predicad el evangelio a toda criatura". Marcos 16:15. Transmitiendo el evangelio mediante campamentos, campañas para jóvenes, niños y evangelismo, llevando la obra social a los más necesitados, tanto física y espiritualmente. Como está escrito: "Porque Dios no es injusto para olvidar vuestra obra y el trabajo de amor que habéis mostrado hacia su nombre, habiendo servido a los santos y sirviéndoles aún". Hebreos 6:10. La Iglesia Generación de Fuego se inició el año 2010. A la cabeza está nuestro pastor Marcelo Espejo Tapia, alentando el nuevo nacimiento a diferentes vidas a través de los años. Como está escrito: "Porque por un solo espíritu fuimos todos bautizados en un cuerpo, sean judíos o griegos, sean esclavos o libres, y a todos se nos dio de beber de un mismo espíritu". Primera Corintios 12:13. Puso la piedra fundamental en la que ahora es nuestra casa propia, situada en la Avenida Beltrán 2686, en la zona 16 de Julio. Fue el trabajo y esfuerzo de muchos hermanos comprometidos con la obra. El propósito de todo escrito. Por la misericordia de Dios se lleva a cabo seminarios para la familia, conferencias, congresos, ayunos, estudios bíblicos y los tiempos de oración, con el fin de extender la palabra de Dios a toda criatura. Agradecidos a nuestro Señor Jesucristo por permitirnos llevar la palabra durante todo este tiempo y el que está por venir. Actualmente estamos saliendo por las redes sociales. Acompáñenos por Facebook, YouTube y radio online. Campamentos, campañas para jóvenes, que el Señor te bendiga. Evangelismo, llevando la obra social a los más necesitados, tanto física y espiritualmente. Como está escrito: "Porque Dios, habiendo servido a los santos y sirviéndoles aún". Hebreos 6:10. Alentando el nuevo nacimiento a diferentes vidas a través de los años. Como está escrito: "Porque por un solo espíritu fuimos todos bautizados en un cuerpo, sean judíos o griegos, sean esclavos o libres, y a todos se nos dio de beber de un mismo espíritu". Primera Corintios 12:13. Por la misericordia de Dios se lleva a cabo seminarios para la familia, conferencias, congresos, ayunos, estudios bíblicos y los tiempos de oración, con el fin de extender la palabra de Dios a toda criatura. Agradecidos a nuestro Señor Jesucristo por permitirnos llevar la palabra durante todo este tiempo y el que está por venir. Actualmente estamos saliendo por las redes sociales. Acompáñenos por Facebook, YouTube y radio online. Que el Señor te bendiga. Sí, un aplauso más a la Iglesia Generación de Fuego por la trayectoria evangelística que viene desarrollando en estos 12 últimos años. Conozco al pastor Marcelo Espejo desde el año 2016 y hemos sido compañeros de viaje, ¿no? Por el CLF a Estados Unidos, ¿no? Y hemos compartido juntos el viaje misionero, el viaje evangelístico. Y ha quedado una muy buena amistad, ¿no? Y cada vez que nos encontramos, nos saludamos como grandes amigos. Y agradezco, ¿no?, también por esta oportunidad que me permite estar aquí juntos, ¿no?, para servir al Señor. Bien, vamos a tener ahora la presentación especial del Ministerio de Panderos, Hexibá. Ellos van a deleitarnos con una presentación de alabanza y adoración. El significado del grupo de pandero Hexibá es: "Mi deleite está en ti". Las hermanas vienen sirviendo al Señor durante 7 años, ¿no?, con este ministerio de alabanza, adoración. Les recibimos con fuertes aplausos. La Iglesia Generación de Fuego presenta al Ministerio de Pandero, Hexibá. presencia que me hace cantar, es tu presencia que me hace danzar, es tu presencia que llena mi boca de risa, que llena mi ser de alegría. Lo más anhelado en mi vida es tu presencia, Señor. ¡Grito de júbilo! Yo cantaré a ti, Señor. Danzaré con todo mi ser. Mis labios te glorificarán, pues tu presencia está aquí. Es tu presencia que me hace cantar, es tu presencia que me hace danzar, es tu presencia que llena mi boca de risa, que llena mi ser de alegría. Lo más anhelado en mi vida es tu presencia, Señor. Es tu presencia que me hace cantar, es tu presencia que me hace danzar, es tu presencia que llena mi boca de risa, que llena mi ser de alegría. Lo más anhelado en mi vida es tu presencia, Señor. ¿Alguien está listo? ¡Ahora grita! ¡Regocíjate! Regocíjate, oh moradora de Sión, en tu Rey. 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 Vamos, decláralo. Grande es el Señor y digno de suprema ha descendido con gloria y poder. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el León de Judá. El Santo de Israel está aquí, ha descendido con gloria y poder. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el León de Judá. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el León de Judá. Aleluya. El Santo de Israel está aquí, ha descendido con gloria y poder. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el León de Judá. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Alabamos, exaltamos hoy al Santo de Israel. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el León de Judá. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el León de Judá. Dilo fuerte. Su nombre es Jehová, Dios fuerte y valiente, el León de Judá. ¡Con júbilo! ¿Quién vive? ¡Aleluya! Cristo, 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 Cristo. Sí, fuertes aplausos al grupo, al Ministerio de Pandero, Hepzibah. Bien, hermanos, ha llegado el momento más importante de poder escuchar la palabra del Señor. Pedimos a todos los hermanos que están aquí presentes puedan apagar sus teléfonos celulares o ponerlos en modo de vibración. También el pastor siempre hace preguntas, entonces hay que responder, ¿cierto? Una persona viva reacciona, responde, saluda y expresa. Entonces vamos a pasar y recibir con fuertes aplausos al pastor Ki-sung Kim, que viene de la iglesia de Gwangju en Corea del Sur. Con fuertes aplausos le recibimos. Yuspagara taqini jumanakaru. Y wali k'uchi jikxatasta jumanakaru uñt'atanakamata. Nayraqatpachaxa Taytun arunakap uñjat'añäni. Gálatas libro thaqt'asipxam, 2 jaljata, 16 t'aqata nayraqataru. Taqit jikxatapta. Jichhüruxa nayaxa jumanakampi iyawsaw tuqat jumanakamp parlt'asiñ munta, jichha hermana. Aka uraqinxa wali jasakipï kunatixa iyawsaw tuqi jakaña ukax. Khititixa jiski wali ch'amapachaw sasinxa, ukatakixa ch'amarakipï, pero chiqpach uñjatäsipanxa, wali facilakipï aka iyawsaw tuqi satiya. Nayra tiempo aka mä jaqipi utjarakïna Modesta sata jupasti. Akaxa 12 discipulonakanipï utjarakïna aka Modesta. Uka 12 discipulonakapasti sarakïnapï jupanakaxa sapürunjamaw perdón mayisipxarakïna. Ukata jupanakamaxa wali ch'amjamarakïnapï, ukata jupanakamaxa parlthapirakïna. Ukat jiwasanakaxa, jiwasanakan yatichirinakas thaqtasiñäni sasina. Ukat sapxarakïna: Kunjams nanakaxa aski jikxatasipxirista, aski yatichiri jikxatapxarakirista sasina. Ukat nayana mä sikt'äwixa utjitu sasin maynix saraki. Ukat khitisa sikt'äwinirakipacha ukaratu. Ukata jiwasanakaxa wali t'aqhisisa akhama wali aski budista jikxatasiñatakixa. Ukatxa kunapachkamaraki ukham thakin sarnaqañän sasina. Ukatpï aka yatichirinakax, aka yatichirix sarakïna uka discipulonakaparu: Jumanakaxa inas nayax sapchim, pero jani jumanakaxa amuyapkätati. Ukat yatichiri yatichapxit nayaru sasina. Inas jumanakar yatichapchim, jani jumanakax katuqapkätat sapï sarakïn. Ukat discipulonakapax yatichiripat ist'asaxa kulirasipxarakïnapï. Janiw nanakaxa kuns ist'apkti ukata jumanakaxa, ukhamax yatichakitay kamsañs muni ukax, ukak nayar yatist'apxit sapï sapxarakïna. Ukat jumanakaxa, nanakaxa ist'apxamaw sapï sapxarakïna. Chiqpachans nayaxa parlaw jumanakax ist'apxitatati sapï sapxarakïna. Ukat jupanakax sapxarakïna, ist'apxamaw yatichiri sasina. Jumaw wali suma budistatax sapï sapxarakïna. Janiw akax yatichirïkiti sapï sapxarakïna. Jichhakipï nanakaxa pasaptha aka jawirxa, uka jawiran mä tawaqitanakaw jarisiskäna sasina. Uk tawaqitanak uñjasaxa, ukat nanakaxa wali munañanakaxaw mistsüna sasipï sarakïna. Kunjams nayaxa akhama jan wali jaqïkasinxa ukhama aski modestaristxa sapï sapxarakïna. Ukatpï sapsmax jani jumanakax katuqapkätat sasina. Yatichirixa, jupaxa aski budista juparu tukuyañ munkäsin jupax sapar sarakïnapï. Uka discipulonakapaxa, jupanakapï ch'am tukusipkäna, askir tukxañataki. Chiqpachansa, jiwasaranakaruxa chiqaxa purxstuwa. Ukat jumanakaxa lurañ munasipkta ukhaxa wali ch'amjamapï. Ukata jichha arumanxa nayaxa jumanakampi parlt'asiñ muntxa aka iyawsaw tuqata. Jumanakaxa askïxaptati katuqañataki. Jichha aruman Gálatas libropi uñxatt'araktanxa. Nanakaxa manqharu saraqt'anipxa ukhata suma parlt'asirakiñäni. Jaqixa urunakaxa 50 amuyunakapï mantarakixa jaqirux. Inas jumanakaxa jan, inas ukhana qunt'atasipksta, pero jumanakan p'iqinakaman chuymanakamanxa, kunayman lup'iwinakaw utjaskaraki. Ukat aka 5000 ukha lup'iwinaka jumanakar mantapktam ukanxa, waljarakipï jan wali lup'iwinakax jumanakan utjarakixa. Uka mä lup'iwixa chuymamar manti ukaxa, ukat jakawimar aparakixa. Walja lup'iwinaka manti ukaxa, jan waliru jumana jakawinakamxa aparakixa. Jiwasan chuymasanxa, jiwasan chuymasanxa utjarakipï. Ukata mä qawqha tunka maranaka pasxipanxa ukaxa, ukax churapxarakistamti mä suma jakawi, ukay jan wali jakaw churapxarakiristama. Ukapi kunjam sumanakaxa, kunjam amuyumas chuymamar manti ukatpi dependerakix sapa jakawi. Uka lup'iwixa jan wali lup'iwinaka chuymar manti ukaxa, ukatpi mä jan wali lup'iwix mistsurakix. 10 maranak, 20 mara pasipansa, ukaxa mistsurakinipï mä jan wali luräwix. Mä lup'iwixa, ukanxa mistkixa, ukat chuymapanxa, ukata jakawinakaman uñjapxarakita kunjamasa, aski lup'iwinakama utjkani ukarjamaw jakawinakamaxa lurasirakini. Aka jaqipï wali, wali t'ikisiyarakïna walja jaqinakaru. Aka Hitler sata jupaxa, jupapï aka uraqina nuwthapisiña sartayarakïna. Ukat aka nuwasiw tuqxa, walja jaqinakapï jiwararakix aka uraqin. Inasa walja jaqinak jiwchi, janiw chuymapanxa aka sintisiñax utkarakiti. Kunatsa ukhama jupa chuymapanxa utpacha, kuna kasta amuyupas chuymapan utpacha. Inasa jupaxa mä walja jaqinak jiwthapichi, ukata jupaxa chuymapaxa wali altur aptatapï sarnaqarakïna. Ukata aka wawat jakkasinxa, jakawiparupï mantarakïnxa, mä jan wali lup'iw mantarakïna. Kunastix jupaxa jisk'a lluqall wawakana ukhaxa, jupaxa pintañanakpï munarakïna. Ukat jupaxa ukhampi, ukhamaw jupaxa jilaskarakïna juk'at juk'ata. Ukat awkipaxa, ukatpï awkipaxa wali umiriraki ukhamana, mä jan wali jaqjamapï awkipaxa utjarakïna. Janiw khitisa atipañ purirkarakïnti awkiparu. Ukatpï jupaxa, ukhama jakawi uñjasin, awkipan jakawip uñjasinxa, ukata, ukham amuya, uka lup'ipa uñjasina, uka mayatiqañ utaru mantasina, ukan yatiqaskarakïna. Ukat jupa ukan yatiqkasinxa, ukat jupan amuyupar mantarakïna. Aka judionak contrapi aka lup'iwipaxa mantarakitayna, ukata aka markanakanxa, ukatpi uka mä jan wali lup'iwipaxa chuymaparu mantarakïna. Ukat ukhama mantasinxa aka chuymapa, ukapi chuymapana mantasina ukana jiltarakitayna. Ukat aka Hitler jaqixa wali sumpi parlarakïna. Ukat jupaxa ukhama kunjam wali sum parlirïkän ukatxa, jupaxa taqpach aka Alemán markankirinak uñt'arakïna. Ukat Alemania markpacha amnaqarakïna. Ukatxa uka Alemania amnaqkasinxa jupaxa ukanpï satarakïna, ukata jupaxa aka payïr guerra mundial ukaru puriyarakïna. Uka nuwthapisiwi tuqixa ukanpï 7000 jaqinakaw ukana jiwararakïna. Ukat aka Hitler jupaxa khitirusa jupax uñisirakïnxa, judionakaru uñisirakïna. Jupaxa jan wali usut jaqinakaru ukapachparakiw uñisirakïna. Janiw juparuxa kuna jan wali jaqinakasa gustkarakïnti. Ukata aka 60000 ukha jaqinakaw judionakatxa jiwarakïna. Ukatxa ukapachparakipï khitinakatixa jupaxa 8000 ukha jaqinakwa jupaxa jiwarayarakïna. Ukata khititixa ukat jupana amu, uka sullkapaxa saraki uka jilirixa janipï ukaru visit'irisañ munkarakïnti. Ukata jiliripaxa, jupaxa, janiw jupaxa kullakapampach jupax jiwayäna, janiw khitirusa qhispiykarakïnti. Ukata mä yatiqañ utar mantasinakwa ukata, ukat juparuxa chuymapar mantarakïna. Jiwasan chuymasanxa ukapachparakipï kunjamsa jumaxa jakaskta chuyma manqhana. Ichha tiempo aka muxsa achu sandía sata uka satantasinxa, ukata mä qawqha phaxsinak pasipan jiwasaxa apthapxaraksna. Aka ukapachparakiw tunqu ukanaka yapuchasinxa ukapachparakiw apthapipxäta tunqunaka. Aka patanakax janiw k'arïkiti yapunaka. Kunjämtix maynixa satkix ukhampi apthapirakïnix sasina. Nayaxa tunqu satasinxa sandianak apthapiristi, janiw ukhaxa puedeskiti. Jumanakaxa ukapachparakipï kuna kasta thathanaksa yapuchapta. Kunjam amuyusa chuymanakamäna uskutaraki. Ukata 10 maranaka, 20 maranaka pasxipansa, ukat yaqhipanakaxa jan walinakaru puripxaraki jakawinakapana. Judionakaxa ukapachparakipï mä utaru llavintasapi ukana jiwthapiyarakïna. Ukata wali suma chuymaparu mantki ukatxa, ukata aka uraqiru yanapt'arakïna. Akaxa, aka mä jaqixa, ukpapï aka uraqi, aka mundun sartayarakïna. Ukat jupaxa, jupax lurarakïnapï, televisoranaks lurarakïna. Kunayman kasta yanakpï jupaxa lurarakïna. Ukat jupaxa taqi aka yanaka lurasinxa, aka jaqi, ukat aka jaqi kutiw jiwasanakax jakasktan aka uraqina askinjam sasina. Jupaxa walja waranqa waranqa kutjam nayan amuyuxat sipan jupaxa irnaqaskaraki. Kunat jupaxa aka uraqina akhama wali suma jakañataki lurpacha. Jiwasaxa ukham, ukapachparakiw jiwasaxa purirakiñäni kunjam sisk'a wawat jakän ukanaka. Kunastix jupaxa mantkänayat mä yatiqañ utaruxa, jupaxa janiw yatiqañ utañ puyrkänti, ukat jupaxa apsxapxarakïna uka yatiqañ utata. Ukata, ukapachpa yaqha yatiqañ utar mantasinxa, ukapachparakiw yatichiripax apsxarakïna. Kunatsa juparu apsxappacha uka yatiqañ utata. Uka yatichirinakaxa mä jan yatiqir wawaw sasjam jupaxa uñjapxarakïna. Uka wawamaxa akanxa kunayman jan walinak luri sapï sapxarakïna. Jiwasanakaxa uñt'araktanwa ukata jupaxa kunjam amuyupas utjanxa. Ukata aka wallpanakaxa, uka k'anwanakapa ukhama qhupusinxa jisk'a wallpanaka mistsu ukham jupax amuyarakpachäna. Jupaxa yaqha wawanakaru jan waljam uñkatän ukatpï juparu apsxapxarakïna. Jupaxa ukana, uka wawan taykapaxa katuqarakixa, uka wawamax janiw askïkiti sapï sap ukham apayarakïna mä carta. Jiwasanakax amuyaraktanpï aka jiwasa kawkhanti sayt'ataktan ukhanxa. Jiwasan wawanakasa yatiqañ utar khittan ukhaxa. Ukata, uka wawamaxa janiw yatiqañ puyrkiti, ukata, uka yatiqañ utatxa apsxapxaraki, uka uñjatasin taykapaxa, ukat jupax wali llakt'at jikxatasirakïna. Ukat taykapaxa mä iglesiarupï saraskarakïna. Kunjamti jumanakaxa aka taqi chuymamp jumanakax jutapta aka iglesiar ukhama. Ukat taykapaxa wali chuyma ust'ataw jikxatasirakïna. Ukata iglesia tuqir sarasinxa uka tuqina jupaxa. Tatituxa, Tatituruw sarakïna, wawaxaxa janipunit yatiqañapaxa utjki sasina. Tatitu, aka wawaxaru jumax yanapt'arapita sapï sarakïna. Uka taykapaxa wali jacht'asapï Tatituru mayirakitayna. Walja maranakaw jupaxa Tatituru mayiskarakitayna. Ukat Tatituxa ukham uñist'añatakixa mä versiculopï uñist'ayarakitayna. Uka jalja, uka t'aqxa jumanakaxa uñt'apxaraktapï. Mateo libro ukpï 8 jaljata, 13 t'aqata ukpï jupaxa uñist'ayarakitayna. Uk uñist'ayasaxa, kunjamsa aka warmiru sarakitayna. Kunjam sumaxa iyawsatamarjamarakiw lurasini sasa jupan uywatapasti ukspachaw k'umaraptayätaxäna sapï sarakixa. Jumatixa iyawsta aka wawamax jan yatiqañaniki ukhamaruxa, ukhamänipï si. Wawamatixa, jumatixa iyawsäta wawaxax wali askiw sasinxa, ukhamaw sasina. Jumatixa iyawsäta nayax k'uchiyäw sasinxa, jumaxa k'uchiw jakarakïta. Jumaxa janiw k'uchisiñaxax utjkiti sasin iyawsataxa, janipï ukhama luraskarakiniti. Kunjämtix jumax iyawskta ukhamarjamaw Tatitux irnaqaraki. Tatitun aka Edison taykapaxa ukpatpï jupaxa sarakitayna. Inas jupax yatxchini, jupaxa yatxarakinapï. Janiw jupaxa ukham amuykarakïnti. Ukatxa, uka taykaxa, jupaxa wali suma katuqsina uka versiculonakxa, pero janiw jupax chuymaparu katuqkarakïnti. Ukat uka taykapaxa, Tatitu nayrakataruw killt'asisa jupaxa mayirakïna. Ukham mayiskäsinxa, ukata taqikuna askichxarakïna. Nayati aka wawaruxa akham jan yatiñapataki lurpachätha sasina. Nayana wawaxaxa, mä k'anwa jupaxa junt'uchaskäna, mä jisk'a wallpita mistsuñapataki sasina. Ukatpï jupaxa wali llakt'ata jikxatsirakïna. Uka nan wawaxaxa janipuniw jupax yatiñanikiti, ukat jupaxa ukhama junt'uchasati ukhama mistsuspa sasina. Jan yatiñanïtaw sasina, ukhampi taykapax juparu sarakitayna. Kunjam Tatituxa juparu uñist'ayatayna taykaparuxa. Kunjamsa, kunjamti iyawskta ukhamaw taqikunas lurasirakini sasina. Nayaxa ukham lurpachatxa akhan yatiñanxa wawaxarux saskapï jupaxa sarakïna. Janiw aka taykapaxa katuqañ puyrkänti, janirakiw jupax iyawskänti aka arunakaru. Ukat ukuruxa taykapaxa iglesia tuqir purisinxa Tatit nayraqatan, Tatit nayraqataru killt'asapï jupaxa, ukurutwa jupaxa turkakipsxäna chuymapaxa. Jichhürut khuysuru nan chuymaxax maysaru pasxän sasina. Ukurut khuysurupï chuymapax yaqha lup'iwipa utjarakïna. Nan wawaxaxa wali yatiñaniw sasina. Chuymapan, aka taykan chuymapanxa, jichhaxa wali yatiñanirupï chuymapaxa lup'xarakïna. Jichhürut khuysuruxa wawanakasaxa wali aski yatiñanïpxiw sasina. Chhapürupï jupaxa ukhama parlarakitayna. Taykapaxa wali k'uchiki jikxatasxarakïna ukuruta. Kunata ukata wawaxaxa jupaxa uka k'anwa junt'uchaski sasina. Sapürunjama uka mä jan wals lurkaspa ukhama. Kunarut jupaxa maysaru turkakiptanxa, aka taykan chuymapatwa jupaxa maysaru pasayaraki. Nayra jan yatiñani jichhaxa wali yatiñan wawaw sasina. Ukat wawapar jawsasinxa. Ukat jichhürut khuysurux jumaxa janiw yatiqañatar sarxatat sasina. Kunata naxa yatiqañ utaxaru sarañaxa sapï. Uka yatiqañ utaruxa jan yatiñan wawanakakiw sari sapï sarakïnxa. Jumax wali yatiñanïtaw sasina. Jumaxa yaqha kasta yatiqañ utaruw sarañama sapï sarakïna. Jumaxa uka yatiqañ utar sarasinxa, ukana yatiqasinxa, ukat jumaxa, jumana, jumarux jan walt'ayapxatam uka jan yatiñan wawanakax sapï sarakïna. Ukat jumaxa, wali yatiñan jaqinakap chika jumax yatiqañama sasina. Nayaw jumaru yatichäma sapï sarakïna. Ukhata khuysuruxa, mä arukhuparux yatichäna. Jumaxa wali yatiñanïtaw sasina. Wali yatiñanïtaw jumax sasina. Wali yatiñan wawätaw jumax sasa. Sapürunjamapï sartasina jupaxa, ukanxa parlarakïnxa. Ukhama sartasina, ukhama arxayasinxa, chuymaparu mantarakïna. Uka chuymapan kunatix utjkänxa, ukata pasarakïna aka wawana chuymaparu. Ukat walja kuti ist'asin aka wawaxa, aka Edison jupaxa, jupaxa mä urupï nayaxa wali yatiñanïtwa sapï sarakitayna. Ukapï jupan chuymaparu mantarakitayna. Sapürunjama naxa wali yatiñan jaqïta sasina. Nayaxa wali yatir jaqïtwa sasina. Ukhata kunaymana yänakaw jupana jakawaypanxa pasarakïna. Ukhama mantasina uka amuyu mantasina chuymaparuxa kunasa jakawaypana paspacha. Ukat jupaxa aka qhana, aka luz qhananak jupaxa luraña qalltarakïna. Ukat jupaxa walja waranqa, 10000 ukha kutiw jupaxa jan walir purirakïna uka irnaqäwina. Janiw 70000 kutikisa. Kunjämti jaqix maynixa jan walir purki ukhaxa, jupaxa jiwañarupi uskusiñ munarakix. Ukat jupana aka jan suyt'äwipa utjkipana, ukat maynixa jiwañaru uskusiñ munaraki. Ukatxa aka walj 7000 ukha kutiw jupax jan waliru purirakïna. Kunatsa jupaxa, nayaxa wali yatiñanïtwa sasina. Uka iyawsäwi, yatiñan iyawsäwixa, khitisa kunaymana jan taqi aka jan walt'äwinaka askichirixa, mä wali yatiñan jaqipï ukanakxa. Qawqhas, 1 más 1 uka qawqhasa sapï sikt'apxarakïna. Janiw nax yatkti sasina. Ukhampi maynix sarakixa. Janiw yatkti sasina. Ukat wali yatiñan jaqixa, kuna jan walt'äwinak churasin jupaxa askichakispa, jasak askicharakispa. Ukata aka Edison jakawaypaxa kunaymana jan walt'äwinakaw jutarakïna. Ukat janiw jupaxa, jupax sarakïnapi nayaxa wali yatiñanïtwa sasina. Kunaymana jan walt'äwinak jupaxa taqi kun askicharakispa. Uk wasitat jupaxa saykataraki. Wasitat jupaxa yant'askakipï. Kunawsatixa walja, walja kuti jan walir purisin jupaxa aka kunaka lurarakïna. Ukatxa lurarakipï televisoranaksa, aka lavadora sata ukanaksa. Ukat jupaxa kunaymana yanak lurarakïna. Khitisa wali yatiñan jaqixa, kunayman jan walt'äwi sutaskpan jupaxa askichakispawa. Aka uraqinxa, taqi jaqinak taypinxa, walja 80 ukha jaqinakaxa, jupanakapï jan yatiñanjam amuyasipxixa. Kunayman jan walt'äwis purinkichi, janiw naxa askiskiristi, wali ch'amaw sasina, janiw nax puedkti sasina. Nayaxa janiw yatiñanïkti, ukham maynixa amuyasiraki. Ukata uka chuymapanxa, uka chuymap manqhanxa utjarakipï nayaxa janiw yatiñanïkti sasina. Ukata walja walja yaqha jaqinakarupï uñch'ukirakix nayax janiw puedkti sasina. Ukatpï mä uruxa aka Edison wawapaxa, kunjamti jupax iyawsatamarjamaw lurasini saspï sarakix. Ukat Tatituxa nayaxa wawaxaru lurtha, ukhama iyawsäwi tuq uñjasinxa, nayan wawaxaxa jan yatiñaniw sasinxa, ukhaxa nayaxa iyawsäwixa maysarupï turkakipstañaxaxa. Jan yatiñan jaqinakaxa kunjamtix, kunawstixa jan walt'äwinaka purinki ukhaxa, jan walinakakpï amuyarakix. Ukat chuymapanpï utjarakix nayaxa janiw yatiñaxaxa utjkiti sasina. Pero wali yatiñan jaqisti, kuna jan walt'äwinakas puriskpan. Nayaxa yatiñanïtwa sasina. Kunayman jan walt'äwinakas puriskpan, mä yatiñan jaqixa, q'al ratukipï askicharakixa. Aka jan walt'äwinakar purkän ukaxa, janipï jupatak jan walt'äwïkäntix. Ukata aka 7000 kuti fracasasax jupaxa, ukat jupaxa jikxatarakitayna. Ukat jiwasan jakäwisanxa, janiw utjkiti jan walir puriña. Uka jakäwipanxa kunaymana yänaka amtasina, ukata jupan jakäwipanxa ukhama amuyaña munarakïna. Ukata jakäwipan jupaxa wali yatiqañ munapxäna jupata. Juman, kunawstix wawakayäta ukhax janiw yatiñamax utjkänti sasina. Ukat aka walja periodistanakaxa juparu sikt'apxarakïna. Kunjamat sumaxa mä jan yatiñan jaqixa wali akham yatiñanir tukpacha sapï sapxarakïna. Ukata aka yatiqañ utanakan janiw yatichkiti iyawsa tuqatxa. Jan ukasti jakhuwinakxata, kunayman yaqha kastanakakpï yaticharakixa. Aka yatiqañ utanakan janipï yatichkitix iyawsaw tuqatxa. Kunasa jan walipacha aka periodistanakaxa sikt'añ munarakïna. Ukhan jupaxa sarakitayna. Wali uñt'at aru jupaxa sarakïna. aka arpi jupaxa churarakitayna. Mä yatiñan jaqixa, jupaxa taqinxa aka Edison ukanakaxa jumanakax uñt'apxaraktati. Mä yatiñan jaqixa, mä sapa jakhuy ukhakipi mistsurakix aka 10 jaqinakatxa. Ukata sapürunjama mistsurakïna aka periódico taypinakansa mistsuskarakïna. Uka jupaxa akham yatiñaniñapatakixa, jupana jump'i kuti tuqiw jupaxa akhama yatiqpacha sasina jupaxa ukham sarakïna. Jupaxa ukhama uñjasinxa, jupaxa q'ala ch'inuqarakïna. Kunat ukhama, uka periodistanakax janiw jupaxa, janiw nayar sum ist'apkituti sapï sarakïna. Janiw nayaxa maykutisa yant'kti akham jisk'akiñataki sasina. Aka Edison jupaxa mä aruk jupax yatiqarakïna. Taykap tuqix jupaxa yatiqarakïna, jumaxa wal yatiñan jaqitaw sasina. Ukapi mayniru aptañataki arxayañax. Nayaxa janiw maykutisa, nayaxa walja kuti nayaxa wali akham yatiñaniña jikxatkti. Aka jan yatiñan jaqinakax ch'amapampipï puriñ munapxix akham waliyat ukhama puriñataki. Jan yatiñan jaqinakax jupanakaxa, irnaqasay nayax k'uchisiñaniya sas ukampi amuyapxarakixa. Jan ukasti jumanakaxa, iyawsañanakamaw nax k'uchi jaqïtwa sasina. Jilanaka, jan jumanakaxa ch'am tukupxamti. Aka jan yatiñan, jan amuyun jaqinakaw jupanakaxa sapxaraki nayaxa irnaqasaw k'uchi jaqiyax sasina. Jumanakaxa janiw ch'am tukuñanakamakit alaxpachar mantañataki. Jan amuyun jaqinakaw jupanakakipï ch'am tukusipki alaxpachar mantañataki. Ukata akhama ch'am tukusina, aka uraq tukuy tukukama, ukat jupanakaxa alaxpachar mantañatakixa, janiw jiwas jaqinakaxa irnaqasin mantkaraksnati. Jumanakax jan ukasti alaxpacharu nax mantiristwa sasina. Jumanakaxa aka iglesianar jutasinxa, jan jumanakax sapxamti aka irnaqaw tuqi juchanakat q'umachita sasina. Nayan juchanakax apaqt'asit sas mayisisa. Ukatxa, janiw nax mampis juch lurxäti sasina. Ukat maynax janiw nayaxa juch lurxäti sasina. Ukata qhipa semanax wasitata jutasina aka iglesia tuqiru. Nayrüru semanaxa jupaxa wasitat jupaxa juch luraraki. Nayaxa luqhit wasitat nayaxa, nayata aka juchanakaxat perdont'asit sasina. Janipuniw nax juch lurxät mampis sasina. Ukat wasitata ukhama. Mä semana pasipan ukapachparakiw iglesia tuqir sarasina mayisir saraskaraki. Nayrür semana uka kunastix arrepentiski, nayrür semana ukaxa. Wasitata uka jucha lurasinxa. Wasitat juch lurasina. Jiwañapkama ukhama jupaxa ch'am tukuskarakini. Jumanakaxa ukhama ch'am tukusina juchanakama q'umachasispati. Chiqpachansa khititixa aka jan amuyun jaqinakakipï ukham ch'am tukusipkix. Jumanakaxa iyawsañanakamakipï, nan juchanakaxa q'umachataxiw sasina. 2000 maranakaw pasxi ukhaw Tatitux jutarakïna aka uraqiru. Janira jumanakax yuripktas ukha. Janira yuripkayäta ukhaw aka uraqiru purinirakïna. Jumanakax 2000 maraniyuxaptati. Jesucristoxa jutasinxa, 2000 maranak pasxa ukhaw jutarakïna. Kuntakis Tatit Jesucristo jutpachän aka uraqiru. Jiwasan juchanakas q'umachurapï aka uraqir jutarakïna. Jesucriston kamsañch munixa, jupaw jiwasan juchanakas apasxani sañ munaraki. Uka Jesucristo cruz tuqin ch'akkatata jikxatasirakïna. Kunats jupaxa jiwpachäna aka cruzan ch'akkatata. Jiwasan juchanakas q'umachañatakiw Jesucristoxa jiwiraki. Jesucristoxa cruz tuqin ch'akkatataxa taqpach jiwasan juchanakas apasxi, janicha. Ukatpï sañanakamax q'alpach jiwasan juchanakas apasxi sasina. Jumanak taypin khitinakasa iyawsi, khitinakasa jumanakan juchanakam apasxi. Taqpachaniw jumanakaxa iyawsapxaraktam. Kunawsatixa Jesucristox q'umachxi jiwasan juchanakas ukhaxa, wal aski jaqirupï tukuyxaraktam, ukay mä juk'it juchanakamaxa pust'askarakicha. Khitinakatixa iyawsapkta uka arunakaruxa, ukat jumanakaxa juchararasipktat, ukay aski jaqinakaxaptacha. Jumanakax aski jaqinakaxaptapï. Ukat kun khititixa maynixa ch'ama luraski, ukanakax jan amuyun jaqinakaw ch'am tukusipki. Kunawsatix jumanakaxa, kunawsatix yuripkta ukhaxa, juchanipï yuripktax ukata Jesucristo jiwasan juchanakasa, jumanakaxa, kunawsatixa janira yuripkta ukhatpach jumanakax q'umachataxapta. Jesucristoxa lurxataynwa q'al jumax alaxpachar mantañamataki. Ukat sapürunjam maynix yant'aski nayaxa juchat q'umachasxä sasin ukaxa. Janiw jumanakax ukham ch'am tukuñanakamäkiti juchanakat q'umachasiñataki. Jumanakaxa nayana juchanakaxaxa q'umachataxiw sasina. Janiw jumanakax aski jaqiñ ch'am tukuñanakamäkiti. Jan ukasti aski jaqïxtwa sakiw iyawsañamaraki. Jesucristo taqpach juchanakaxa q'umachxitu sasina. Jumanakaxa ch'ama tukusin jumanakax alaxpachar mantapxasmati. Qalltatpacha, qalltan jiwasaxa ullart'arakiyätan. Gálatas libro 16, 2 jaljatat 16 t'aqata. Ukampis janiw khitis Diosan nayraqatapanxa katuqatakaniti Moisesan leyip phuqatap laykuxa. Jan ukasti Jesucristoru iyawsatap laykukiw katuqatäni, ukatarakwa nanakas Jesucristox iyawsapxtxa, aka iyawsañ tuqi katuqañataki, janiw katuqatäpkiti liyin lurawinakapa laykuxa, janiw khitisa Diosan nayraqatapanxa katuqatäkaniti, liyix kunti siski ukarjama phuqatap laykuxa sasina. Jiwasanakax ukapachparakiw iyawstan Jesucriston wilaparu. Janiw aka Moisesan liyinakap tuqix. Jan ukasti iyawsaw tuqiw Jesucriston wilapar iyawsasina. Jiwasan ch'amasampix janiw q'umachasksnati. Janiw nayaxa ch'am tukti, jan ukasti iyawsäwikiw nan utjitu wali yatiñan jaqitwa sasina. Ukhatan nayraqataruxa, ukat nayaxa wali aski k'uchiki qhatsirakta. Kunastixa uka iyawsäwi mantkam chuymamaruxa, janiw kuna ch'amsa tukkarakti. Jan ukasti, kunawsatixa nayaxa pä aka yatiqañ utaru sarkayät ukhaxa. Arumaxa, nayaxa ikiña munaraktha sasina. Uka Altonpi mä billarasa utjkaspa ukhamapi unxtarakïnxa. Ukatpi taykaxaxa sapunirakïnapï, nayaxa billar tuqiru sarä sasina. Janiw aka wawaxaxa, janiw qarjkit sasin, kunat sapür jumaxa ukaru sarta sasina. Jumaxa qarjaptati aka billarnak sasinxa. Ukata aka utapatanxa, uka tuqinxa janipi kunasa utjkitix. Ukata wali k'uchiki jupaxa jikxatasiraki. Kunawsatix wali yatiñan jaqit sasa, uka iyawsäwi mantktam ukhaxa, wali k'uchipï maynixa jikxatasirakix. Jilanaka, jumanakaxa jani ch'am tukupxamti wali yatiñan jaqiñataki. Jan amuyun jaqinakaw ukhama amuyasipki, ch'am tukusipkaraki. Nayaxa iyawsaktwa, nayaxa wali yatiñan jaqitwa sasina. Jumaxa jan ch'am tukusipkamti askin jakañataki. Jumaxa iyawsañamakipï Tatituru taqi suma jakäwi churtam sasina. Iyawsaw tuqiw alaxpachar mantarakiñäni. Iyawsaw tuqiw k'uchiki jikxatasirakisma. Iyawsaw tuqiw qhispiyañs katuqarakisma. Iyawsaw tuqikiw jumanakaxa aski jaqiru tukuyatäxapxarakta. Iyawsaw tuqikirakiw jumanakaxa k'uchiki jikxatsipta. Iyawsäwim tuqiw taqi kunas luratarakïni sapï Tatitux sarakix. Tatitu kunayman kun taqi jaqinaka katuqañapa qhispiyaña. Jiwasanaktapi janiw khitisa infiernor sarkarakiniti. Jumatix sayata nayaxa alaxpachar makatax sasinxa, jumatix sarakita infiernoru sarax sasinxa, infiernoru sarakita. Jumati sata nayax k'uchi jaqit sasinxa, k'uchi jikxatsita. Jumatix nax wali qullqin jaqitwa sasinxa, qullqin jaqirakita. Jumati sata pobret sasinxa, pobreyatawa. Jumatix iyawsata nayax aski jaqix sasinxa, aski jaqixatawa. Jumatix juchararat saskakita, jucharararakitapi. Tatituxa iyawsaw tuqiw irnaqaraki. Jumaxa k'uchi jaqit sasin sataxa ukhamarakiyätaw. jumana iyawsäwim tuqiw Tatitux irnaqaraki. Kunjam sumaxa iyawsañamaxa? Uka iyawsäwixa ch'amati, uka iyawsäwi jasakicha. Jumatix iyawsatax infiernoru sasinxa, juma ukay alaxpacharu saraxsach iyawsarakïta. Iyawsäw kunjamachi juman iyawsäwimaxa ukarjamaw sasina. Jan amuyun jaqinakapï ukham jan walinak amuyasipkaraki. Nayax sasipksma ukaxa ch'amati. Janiw kunasa ch'amäkiti. Kunatsa jumanakaxa aka iyawsäw tuqix ch'amjama amuyapta. Nayana ch'amaxaxa alaxpachar mantañatakixa ch'am tukuskarakta. Ukax aski jaqiñatakisa ch'am tukusipkaraki. Kunats jumanakaxa juman juchanakam q'umachiñataki ch'am tukusipkarakta. Wali ch'amäkaspas ukham uñjasipkarakta. Jiwañamkama janiw ch'amamampix q'umachaskatati juchanakamata. Jilanaka, jan jumanakaxa ch'am tukupxamti. Jiwasan juchanakasa aka 2000 maranak pasxipan ukhaw q'umachatäxaraktan. Jiwasanakaxa janiw jan utjirinïktanti. Jiwasanakax millonario jaqinakaptanwa. Jiwasaxa k'uchi jaqïtant, ukay llakit jaqïtancha. Wali k'uchi jaqikiw jiwasanakax, jumanakax iyawsañanakamapï uka arunakaru. Jichhaxa jumanakax sapxam, nayaxa aski jaqïxtwa sasina. Ampar aytapxam khitinakatixa q'uma jaqinakaxapta. Inasa awatirix saski jumaxa, janiw khitisa ampar aytkiti kunata. Ukat jumanakaxa aka iyawsäw tuqixa, ukaxa walip jasakipï. Inasa yaqhipax sischi ch'amaw aka iyawsäw tuq jakañax sasa. Tatitu ch'am lurpach aka iyawsäw tuq jakaña. Khititix jan yatiqki, jan yatiñan jaqinaka, jan amuyun jaqinaka, jupanakakiw ukham amuyapxi. Wali akham yatiñan jaqinakakiw katuqani sasinsa. Pero Tatituxa iyawsäwi lurarakitayna. Inasa aka kunjam mä jan amuyun jaqïskpa, jupatix Tatitun arunakapar iyawschi jupaxa, taqiniw mantaspa alaxpach markaru. Ukatpï iyawsäwi lurarakitayna, khitinakatixa yatiñanik jupanakakiw mantaspa sasina amuyapxsta. Kunawsatix Tatitux aka qullan arunakap lurkän ukhaxa, Tatituxa kunjamäktanti ukham Tatitux jiwasaru munarakstu. Tatitux janiw khitin infiernor sarañapsa munkarakïnti. Jumax juchanak lurta ukatti infiernor sarata. Juchanakam, juch lurasat jumaxa infiernor sarata. Jumaxa iyawsataw, jumaxa juchararät sasaw iyawsta ukata, jumax infiernor sararakïta. Nayaxa qhispiyatäxta sasina. Khititix jan qhispiyañ katuqki ukaxa, nayaxa aski jaqïtwa sasin iyawsataxa, aski jaqïxtapï. Jumatix jucharar jaqït siskäta ukhaxa, jucharar jaqïyätawa. Taqi yänakaw aka iyawsaw tuqi sarnaqaraki. Jichhürut khuysurux jumaxa kunjam iyawsawiñamas utjarakiñapa. Jumanaka ch'amaka iyawsäwimat utjañapa, ukay wali qhana iyawsäwimach utjañapa. Nanakax jiwasaxa janiw jan utjirinïxtanti. Jiwasaxa wali qamir jaqinakätanwa. Wali k'uchi jaqinakätan jiwasanakax. Jiwasax katuqtanpï qhispiyaña ukata. Jiwasanak taypinxa janiw khitisa infierno tuqir sarkarakiniti. Iyawsäwim tuqiw ukhama lurasirakini. Yuspagara. Jiwasanakatix iyawsañäni, jiwasanakax wali k'umara jaqinakätanwa. Inasat walja usunakax utstam, Tatituxa iyawsätamarjamaw irnaqarakini. Taqi jumanakan usunakamas ukapachpaw qullasxaraki. Aka Bolivia markpacha qhispiyañ katuqaspa sasin nax uk munirista. Tatituxa taqpacha Bolivia markpacha ukat jumanakaru ajllipxaraktam. Jumanakatixa ukar iyawsapxäta ukhaxa, ukax phuqasirakinipï. Jumanakatix janichjaw ukhamäkaspat sapxätaxa, ukax janirakiw luraskaniti. Janipuniw mampis jumanakax arsupxätat janiw puediskiti sasina. Bolivia markanx taqikunaw puedisirakini. Iglesias tuqinsa ukapachparaki. Ukhamaxaya. Ukat wali jach'at jumanakax jichhax arsupxarakim. Aka Bolivia markasaxa taqikunaw lurasirakini sasina. Bolivia markaxa nayraru sartani sasina. Nayax ukapachparakiw iyawsaraktha. Iyawsäwix tuqiw taqikunasa lurasirakini. Jichhax Tatitur makhatt'añäni. Alaxpachankir qullan suma Dios Awki, yuspagaranipxsmaw. Aka Edison jupaxa janiw aka yatiñan jaqiñatakixa ch'amtukkänti. Jan amuyun jaqinakaw ch'amtukusipki aski jaqiñataki. Iyawsa, jumatix iyawsäta alaxpachar mantañatakixa ukhamarakiw lurasirakini. Khititix siski infiernoru sarä sasina, jupax infiernorurakiw sararakini. Uka walja juchanak lurasina nayaxa sarä sasinsa, ukat ukhamarakipï. Ukata walja jaqinaka ukhama juchanak lurasinxa nanakaxa iyawsaw tuqiw alaxpacharu mantapxarakirista. Inasa jiwasanakaxa akham q'umar jakasina inas maynix sischi nayax infiernoru sasina, ukat infiernorupï sararakini. Walpuni yuspagaraxsma Tatitu, jiwasanakaru churarakistu wali k'uchiki jakañataki aka uraqina. Ukhama mayt'asinipxsma alaxpacha qullan yuqaman sutipxaru ukhamäpan. Yuspagara taqiniru. ¿Qué tal? ¿Aprendió o no? ¿Qué palabra recibió? En aymara, pero por su obra. Pues escuchar, como que Hoy es el primer día, ¿no?, de esta gran campaña evangelística con el pastor Kison Kim, con el tema La vida de fe, ¿no?, de la juventud. Y el pastor Kison Kim está siendo acompañado por un matrimonio. Ellos son jóvenes, recién se han casado con la guía de la iglesia. Ellos han sido antes voluntarios en Argentina y en Zambia, y ellos estarán aquí. Mañana tendremos con ellos una charla especial a las 10 de la mañana. El público es general, todos ustedes están invitados. Esta charla se va a desarrollar en la iglesia Buenas Nuevas La Paz, ¿no? En la zona Pura Pura, la avenida Vázquez, la calle Prolongación David Garzón, número 4. Y en la tarde tendremos una tarde especial para jóvenes, también será en la iglesia, será a las 3 de la tarde y el tema es el futuro de un joven cristiano. Estos dos eventos son especiales y son completamente gratis y estamos invitando a todas las personas para que puedan recibir una palabra, ¿no? Una promesa en su vida para la vida de fe, ¿no? La vida de creencia. También informarles, hermanos, que este seminario bíblico continúa mañana martes por la noche, igual a las 7:30, y el día miércoles también a las 7:30 de la noche. Y el día miércoles, que es feriado, la iglesia Buenas Nuevas está organizando una campaña para niños, una campaña infantil con el tema Dios cuida de mí. El evento se va a desarrollar en el Parque Pura Pura y va a ser desde las 8:30 de la mañana hasta las 5 de la tarde. Invitamos a todos los niños de la iglesia Buenas Nuevas La Paz, también a los niños de la iglesia Generación de Fuego, y el evento también va a tener la participación de los expositores que han venido de Corea, ¿no? Ellos van a compartir con los niños. Los niños pueden participar desde los 5 años hasta los 12 años. El evento incluye almuerzo, merienda, entrada al parque y transporte. El costo es 20 bolivianos. Bueno, esperamos que todos ustedes puedan disfrutar de esta fiesta evangelística. Los esperamos mañana y la Iglesia Generación de Fuegos abre sus puertas, abre el corazón para recibirles a todos ustedes. Muchas gracias, hermanos. Hemos terminado. Pueden compartir de manera personal. Si tienen algunas preguntas, hay hermanos con unos identificaciones que dicen consultores bíblicos. Muchas gracias y terminamos. Los esperamos mañana.